mukomere cyane kandi turabahaye bwakeye namwiriwe bivana naho umwe wese aherereye kuko turazi ko dufise amasaha agenda atandukanye bivanye naho umuntu wese aba aherereye bivanye n'umugabane umuntu aherereyemwo. Rero nico gituma tuvuze duti turabahaye bwakeye namwiriwe ku bakiri ku mutaga ni bwakeye canke se mwiriwe kubo bwije ni ku bakiri ku mutaga urumva ni bwakeye hanyuma ko bwije ni mwiriwe. Ego murabona rero ko ibi bintu turiko turavuga urabona ko bitanguye kuza nk'uko nanje navuze ati icivugo moto yacu itegerezwa guhagarara ku kwiyamiriza umugambwe yaCNDD-FDD no guhakikisha ari uko aba bantu tubicaritse no guhakikisha ari uko bavuye ku butegetsi bakava ku butegetsi igihugu kigashikira abantu bashobora kugitunganya neza bagatunganiriza abarundi atari abantu birirwa barashinyagurira abarundi atari abantu birirwa baradukindaga badukina ku muvyimba atari abantu birirwa baravuga ya muhe atari abantu birirwa badukora kwitama ariko abantu tubabaye tubabarana nabo abantu tunezerewe tunezeranywa nabo. Ni lazima ko turondera iyo ntwaro mu gihugu nukuvuga iki nico gihe nkuko navuze ati enough is enough. Umwanya twatakaje tubarindiriye tubinginga uwo urahagije. Ubu ikigezweho nuko bari muvinga nuko tubakura tugashinga iyindi ntwaro. Rero navuze ati birashoboka mu nzira izi canke ziriya ubwo rugamba rurashoboka mu nzira izi canke ziriya. Ni naco gituma jewe mu bintu namashikiriza misi yose nagiye ndavuga akatari gakenerekana neza ko icatumye imyiyerekano yo muri 2015 itagera ku ntumbero koko yari itumbereye ubwa mbere hoho vyaturutse kuri lack of proactive mentality. Habayemwo no era of proactive mentality nukuvuga habuzemwo ivyiyumviro bitegekanya. Nico kintu catumye ijya myiyerekano itaba successful. Nico catumye the main purpose abarundi twari dufise itaba reyisi itaba achieved. Ico nico cabitumye harabuzemwo ivyiyumviro bitegekanya, haba abantu bo mu mashira hamwe adakiranira ivyicaro vya politiki bari imbere mu guhamagaza ijya myiyerekano ya 2015. nukuvuga ntibari bicaye ngo bashireho imigambi bavuge bati ubu tugiye gukora gutya. Nukuvuga iki nitugikora chance hazokurikira iki naco ni canka hazoca hakurikira kino. Nukuvuga ivyo barabigize ariko ntibategekanije haba ku rwego rw'ayo mashira hamwe haba no ku rwego rw'imigambwe ya politike yari mwarujya rugamba go kwiyamiriza ugusenyura amasezerano yarusha nibwirizwa shingiro riyakomokako vyari ko bikogwa n'umuhisi Petero Nkurunziza. Habuzemo ico kintu nita proactive mentality nico cabuzemo. Ariko rero no musi nivyo nababwiye te iyo myiyerekano itegerezwa kuzo ari imyiyerekano imeze nk'iyo twabonye mu bihugu nadondaguye, imeze nk'iyo twabonye muri za Sudani bakura ba Omar al-Bashir, imyiyerekano imeze nk'iyo twabonye muri za Tunisia bakura Ben Ali, imyiyerekano twabonye bakura umuperezida Ntuzenya Abdulaziz Bouteflika muri Niger, imyiyerekano twabonye batembagaza ubutegetsi muri Burkina Faso nabivuze, imyiyerekano twabonye mu Misiri,
ni ukuvuga iyi myiyerekano itegerezwa kuba imyiyerekano ifite n'isano n'ijya myiyerekano, aho atavyo gufyina kuzobamwo, ntavyo gufyina bizoba biri mu iyo myiyerekano, ntavyo gukubita urugohe, hazoba hari ingingo zikomeye. Nabibabwiye ko tugomba gufata iyindi initiative yo kumva yuko tugiye gukora ikintu dutegereza kugenda kugikora tujinyitse. Tugiye gukora ikintu mw'iki gihe cy'uru rugamba turimo, urabona ko ari urugamba rutoroshe. Jewe ndemeza yuko igihe umurundi wese yokumva inzambi ivuze ejo ati ibya yaCNDD-FDD birarangiye, ndemeza yuko n'ubudafise azosiba kwiba yigurane. Ndazi ko kizoba ari ikintu kizandirwa mu mateka y'Uburundi butagigaruka ubuziraherezo. Kizoba ari ikintu kizohora mbere kibukwa no mu rwego rw'igihugu. Hazoshigwaho itariki yo kwibuka umunsi wo kwibohora kw'abarundi, hazoshigwaho itariki yo kwibuka umunsi abarundi bahaguruka bagasezerera bagashirako akaburungu ku ntwaro y'umukazo, ku ntwaro y'igikenye n'agahotoro, ku ntwaro yakajyanisha miryango, ku ntwaro ya mpinga yanje, ku ntwaro ya mama ya mwana wa mama dufise uno munsi mu Burundi. Hazobaho umunsi abarundi tuzoruhuka mu gihugu, tukavuga duti dushizeho umunsi w'ikiruhuko ku barundi bose, twibuka twongera kandi abo umunsi wo kwisuzuma no kwinigura, twongera aba n'umunsi wo gushinga intahe zitandukanye w'ibibi twakorewe na yaCNDD-FDD, dushinga n'intahe y'impirimbanyi zagiye imbere y'abandi zikagwana urwo rugamba gushika urwo rugamba abarundi tururunduye tukarushikako. Nagira ndababwiza ukuri, nta hantu na hamwe n'ubu ndabigarutseko, ivyo bihugu byose nadondaguye nababwiye, aho muri za ntuzenya hose ivyo bihugu nababwiye bararasa. Ndakubwiza ukuri bararasa. Nyimba ari umuntu yarashe umuntu bita Al-Bashir, yararashe n'ukuri arondera kuguma ku butegetsi, ndakatakoze yarazi ko imbaraga yarazifise, kandi Bashir yari umuntu kabisa amaze imyaka hafi 40 ku butegetsi ategeka Sudani. Mugabo nagira ndakubwiza ukuri yarahanyanyaje. Uno munsi mwibarabara haja y'igihumbi yibaza ngo yagishoboye, ejo asanga vyabaye 5, ubukurikira asanga vyageze kuri 10, ubukurikira 20, ubukurikira aza gusanga abantu mwibarabara bamaze kuri miliyoni n'imiliyoni. Ndakurahije ukuri bitamucanza akavuga ati karambanye nta kundi. Abo ba Ozini Mubarake nuko nyene vyabagendeye. Mwarabonye nko muri Burkina Faso ingoro y'inama nshinga amateka umunsi nyene bamwomora neza, emwe yahanyanyaje igipolisi n'igisirikare koko kirasa amasasa avuga, mugo munsi bamwomora neza nyakumwomora. Uwo munsi vyabaye kombwa ko ingoro y'inama nshinga amateka harimo n'ayandi matungo yiwe vyose biturirwa biraja hasi birakomvomvugwa. Niwe munsi yabonye ati aha kabaye nta kindi gisigaye atari ugufata indege nkahunga, atari ugufata indege nkava ku bantu nkagenda. Kandi n'ukuri ugiye kubiraba Breze Compaore nta nibibi yari karakora bingana n'ivyo mu Burundi vyari bihari, nta bibi yari karakora bingana n'ivyo tubona ku ntwaro ya Varisto Ndayishimiye no munsi, nta bibi yari karakora bingana n'ivyo twabona ku ntwaro y'umunazi Petero Nkurunziza, nta bibi yari karakora. Mugabo abanyagihugu baravuze bati kudusuzugura no kubandanyaho nyanga amategeko n'amabwirizwa, aho bakabigiriye n'ikera ubu ntitukwemerera. Baramubwira ati iyi ncuro ntushobora guhindura ibwirizwa shingiro, ico gusa nico bapfa. Burkina Faso yari itekanye, nta munyagihugu wa Burkina Faso yari karanyurutswa, nta munyagihugu wa Burkina Faso yari karaborezwa igufa. Mugabo ico conyene abanyagihugu ba Burkina Faso barahagurutse baravuga bati dutegerezwa kuguhagarika vyanka bikunda. Muri Tunisia nuko nyene vyagenze, abanyagihugu bari batekanye, nta munyagihugu yanyuruzwa, ariko baravuze bati Benari dutegerezwa kuguhagarika. Mu Misiri uko nyene muribuka aho mu Misiri vyarabaye mu gukura Ozini Mubarake n'ubundi, kandi nyuma y'imyaka 2
uwamusubiriye perezida bakiri Muhammad Murusi amaze gutangura kwigira yororo, mwarabonye ingene bamugota bakamugotera ku kirimbi wiwe. Abanyagihugu isinzi barahaguruka baragenda ku kirimbi wiwe, baragenda baramugota, baravuga bati ntituzova twemeye kusohoka. Yagiye gusohoka mwaruka afashwe ishati n'abasirikare baja kumuta mu gasho. Agahinda kandi utse kamwicira mu gasho, ariko arishura ku mabi n'agasuzugura yasuzuguye abanyamisiri. Rero natwebwe ibyo ntihagire umuntu n'umwe yokwibaza ko bidakunda. Nababwije ukuri, nimwibuke igihe imyiyerekano yari kiraba muri 2015, nama natanze ako karorero, za murageza gutahura, mwumvirize amajambo shikiriza. Iyo ndayashikirije mugaragaze kuyumviriza mwitonze, murondere kugenda mutahura. Novuga ngira ngo ijambo ku ijambo muraza kumvamo ibintu by'ingirakamaro. Harimwo very important instruction kucokogwa n'ingene twokwitwara. Rero muri 2015 ngira ngo mwarabibonye muri Bujumbura imyiyerekano hanini niho yabereye, n'ibice bitonya byo mu ntara ya Bururi niho imyiyerekano yabera. Ndibuka ko no muri Bujumbura rirare ku mu ntango barameze nk'abaja gufasha. Mugabo nagira ndababwiza ukuri, imyiyerekano nyamukuru yabereye i Bujumbura, naho nyene mu makaritiye amwe ntabwo yabereye mu mazoni yose y'igisagara ca Bujumbura. Ugiye no gukurikirana ntihari hose. Mugabo nyimba mwarakurikiranye mwarabona inkoho abanyagihugu yagihe bakaba polisi ku munsi, uretse ko bazibaka bagaca bagaruka kuzibasubiza. Arico gituma mvuga ati ubuhoho nimba Bujumbura nayo izobihagaze igira bijya, Cibitoki gahaguruka ikagira bijya, Gitega ikagira bijya, Muramvyi gakora bijya, Bururi gakora ivyo, Rumongi gakora ivyo, Bubanzi gakora ivyo, Cibitoke ca Rugombo bagakora ivyo, Bujumbura bagakora ivyo, Muyinga bagakora ivyo, Ngozi bagakora ivyo, Kayanza bagakora ivyo, Kirundo bagakora ivyo. Ndababwije ukuri, inkoho uzoyisohora wese uko azoba ameze tuzoyimwaka, kandi tumaze kuyimwaka ntabwo tuzoyisubiza. Bijya byo kuvuga ngo duhita tuzisubiza ntibizokunda, kuko ni muri rwego guko bigishika muri ibyo bikorwa byo kwivumbagatanya mu guhagarika ubu butegetsi. Nuko izo tuzoba twabatse zizoca ziba umushinge wo gutangura rero no kubahata amasasu, zizotegerezwa guca ziba umushinge wo gutangura kubahata amasoro. Nukuvuga ayo masoro tuyabahate mu nkoho tuzoba twabambuye, kuko jewe bijya barabikora abanyagihugu bariko barasubiza inkoho abapolisi. Je nkumva biramba bace, nkavuga ati yo kaba yari general aratete y'iki gikorwa. Nabwira abanyagihugu ati ntimusubize izo nkoho ziriko zirabarasa, kandi arizo mwaguze mu matagisi mutanga n'amakori kugira ngo bazibone. Mugabo bakaba zibahindukirije ko arimwe bariko bararasa, wanashaka n'ivyo muharanira harimo inyungu zanyu n'izabo. Kuko no musi uri kurabiraba abanyagihugu baharanira inyungu zabo n'iz'abapolisi n'abasirikare. Uno musi ni murabe ingene umusirikare w'u Burundi yambaye ubushwambagara, ni murabe ingene umupolisi w'u Burundi no musi yambaye ubushwambagara, atakigira agasabone ko kumesa kuko ntagakura nakakironka. Ni murabe ingene abasirikare mu Burundi basigaye barungikwa muri Kongo kunigigwayo, nka kujya ngira ngo kw'ivyo ntavuze babarungika ntibabwire n'imiryango. Ndashimira umuntu umwe ariko aravugira uyu muhari FNL, ni wahoranyuzamwe akavuga ati nagira mbikira imiryango y'abasirikare b'abarundi, akadondaguramwe amazina makenya akavuga ati iyi miryango y'aba basirikare nibinyumva ndababikiye ntibitege kuzobona aba basirikare ukundi. Mugabo uze wumve, mu gisirikare cy'u Burundi nta muntu n'umwe apfa aciyikanda ngo bapfuye, babatahana mwijoro bakabashingura mwijoro. Iyo babashingura nta uhazi, nyimba bataja no guta ibiziga mu ruzi nkuko bamenyereye gutayo n'ibindi nawe ubizi. Abasirikare no munsi muraba amagorwa bagowe, bakwiye no guhindukiza ubwenge bakabona ko igikorwa cari ko kirakorwa kiriyagiye kitari cy'umunyagihugu mutonya gusa, ariko cari ni cabo, kuko nabo nyene iyo baza gufasha ku rugero rukwiriye ngo ibintu bihinduke aya magorwa barimo ntibaba yarimo.
baba batekanye, umushahara bakorera ukungana kose ubu bagirira akamaro, kuko igihugu kiba kifashe, igihugu kiba kironka imfashanyo zivuye hanze gishigikirwa n'amakungu, igihugu kiri stable, igihugu kiri rule of law. Mugabo no munsi kwera ko igihugu ari ntuzanya banana republic, igihugu kitakigira itegeko na rimwe rikigenga, abantu bahonyora amategeko ku mutaga, abantu bari bashinzwe kubahiriza amategeko barayahonyanga ukuri kwamye, abantu bari bashinzwe gufasha abanyagihugu nibo babaconyora, nibo bariko barabacinyiza. Ntiworaba mwese muraba ingaruka ziriko zirafata uwo mupolisi no musirikare, ziriko zirafata n'umuCNDD-FDD. yibaza ngo aba bantu ngo ntaco no bavuga ko n'abakomboji banje, ngo ni mama yiridima, ngo ni mama yisevia. Urazi ko hari abantu bibaza ngo CNDD-FDD ngo harabacunguye, ariko ari binyoma batari bwatahure ko CNDD-FDD yamye ari ngome kuva mu ishamba. CNDD-FDD nta mutima n'ukuri wo gukunda abarundi yigeze igira kuva mu ishamba. Rero nagira ndabaha ako karoro, mufata ko karoro gato, nimba igisagara ca Bujumbura cariko gikora imyiyerekano, carashobora gukora ivyo. Mwarabonye aho bafata abapolisi bakabafata mpiri n'ukubeneneka, bakabeneneka mu kirere, nyimba mwarabikurikiranye, inkoho bakazibambura bakazegeranya, aho hari mu gisagara ca Bujumbura nibo babikora. Uno munsi rero tuvuga duti ni mu ntara zose, kuko ubu murundi wese yava kagera aramaze kubona mu ntara zose, mu makomine, mu mazone, yuko CNDD-FDD ari icago kwiki gihugu, ni icago ku Burundi. Ni ngombwa rero ko iki kiza dutegerezwa kukigwanya twivuye inyuma. Nukuvuga urucanco na handi ruri atari kurandurana n'imizi, tukarandurana n'ikigomogomo. Intwaro y'umugambwe CNDD-FDD mu Burundi hagaca hashingwa iyindi ntwaro, abarundi tugaca twicara hamwe tukaganira ibigoye igihugu, tugahamagara amakungu, tugahamagara amashirahamwe mpuzamakungu CNDD-FDD yirukanye, tugahamagara izo ndorerezi zose tukazibwira ziti twarakoze amatora, mwebwe mwakumiriwe, uno munsi murahawe ikaze kuza kuraba, kuko dushaka ko intwaro izova mwaya matora tugiye gutegura izoba ari intwaro legitimity, itazoba ari intwaro y'ubusuma, itazoba ari intwaro irigo nk'iyi dufise uno munsi. Intwaro dufise uyu munsi y'u Burundi ni irigo, ni naco gituma mubona bakora nk'abiyahuzi bogira ngo n'abateroriste. Abatware bacu dufise uno munsi bose bahindutse nk'abateroriste, kuko barazi neza ko ngo ikigomba kuba shikana ku butegetsi ari terrorism. Ariko natwe dutegerezwa guhaguruka tugahangana n'iyo terrorism, dukora terrorism kwaba bategetsi. Nkuko nabibabwiye, duhinduke inyamaswa, tubibirura, tube nk'intare. Aba bategetsi tubakure, tube inyamaswa ku neza y'igihugu na bene co. Ntidusubire guhema ngo dukubite urugohe, tubahagurukire, tubashushubike, batuve ku gakanu bagende. Ivyo navyo bizoshoboka abarundi duhagurutse, tugahagurukana iryo shaka nubwo bwira n'ibishavu dufise ryabo tukabatembagaza. Nta kintu na kimwe n'ukuri nabonye co nanira umuntu, nta na kimwe jewe nabonye kwisi cyo nanira umuntu. Twebwe abantu twifise n'ingufu zitagira uko zingana. Rero ndababwije ukuri, ibindi navyo nta bya bindi byo kuvuga ngo no munsi ni kwa Mungu. Narababazwa n'abantu bitwa ba Pacifique nini nahazwe, bariko barabwira abantu ngo no munsi ngo nta myiyereka niba, ngo turaza ngo gutanga ngo akanya, ngo kuko ngo abantu ngo boja gusuma, ngo kuko ngo abantu ngo boja gusuma, ngo turatanga akanya ngo kuko ngo abantu ngo boja gusuma. Oya, bigiye abantu babigize ubuhaye akajya wa mwasi ko guca yitegura mwakajya gahengwe nyene, uba wamaze kumuha ako kajya ko kwitegura mwako gahengwe. Rero nukuvuga ko ako kajya ko kwitegura ntako tuzose birakwemera. Bibaye ngombwa imyerekano tuzoyigira amasaha 28 ku buryo ahantu twazindukiye ariho tuzorara, aho tuzoba twazindukiye niho tuzorara. Ndababwije ukuri rero, nta gusubira gukubita urugohe ngo uyu n'uwa Mungu ngo nukubareka ngo baje gusenga. Oya, reka ico gihe buri kintu cyose kizotegerezwa guhagarara, tuzosubira kuruhuka ruko. Basha aba bantu biyita ngo nabatware bacu tutazi iyo baje bavugira ngo bava kuzimu, ari uko bose bahambiriye amabinga
batuvuye ku gakanu, nta kindi kihari. Kandi ndagushimiye cyane ko iri jambo uvuze, urumva ni yindi, it is another option. Wavuze uti turashobora kugira icyo no kwita lawlessness, tukagira umugararizo wo kwanka gutanga amatagisi no kwitaba amanama. Mwumvishije ko mu ijambo navuze nashizemo n'icyo ko abanyagihugu no munsi b'u Burundi muze dutangura icese guhakana kwitaba amanama y'aba bantu baba bavakuzimu ngo n'abategetsi badutwara. Aba bantu ataco bibanga, aba bantu badasonera ubuzima bwo munyagihugu, abantu badasonera abatama ngo basonera abatamakazi, abantu badasonera impinja, badasonera abana ngo basonera ugwaruka, basonera abakenyezi, basonera abashinga ntahe, basigaye bubahuka n'abantu bangana na base bakabakoza ibintu bidashoboka. Aba bantu dutegerezwa guhakikisha aruka aba bavakuzimu basubiye iyo baje bava bakatuva kwizosi. Nta kindi kintu kihari, nta gusubira gutuma bahemba, nta gusubira gutuma biyumva. Ntaco dufise uno munsi tukibasaba, ntaco tukibasaba ngo gira gutya ngo mumanure ibiciro, kuko turabizi ko ari barubura kigongwe. Imyaka badutwaye baratweretse ko ari barubura kigongwe, ko atakintu na kimwe k'inyungu w'umunyagihugu mutonya bitayeho. Bitayeho inda zabo, bitayeho inyungu zabo n'ubwibone n'amasezerano bagiranye na shetani. Rero tuzobasubizayo kugira ngo bagende kubandanya mu masezerano na shetani yo bayagiriye, ariko igihugu cacu gikire. We need deliverance in this country. We must have this freedom however it is. It doesn't matter how hard it is, but we make sure that freedom is coming in this country. We will fight for it to the end.